Aijja cómbaror Ar Vision dusára hissár hóboror surki ókkol. Bormát arang lagaloi uddá oinno taallukat siri felaibólla dec bideci kempein cúru, Ruáingga de hókkor dhaiyot. Bangladecór armi cífor sófor cúru Bormát. Bidecór hóboror surki. Behétor zindigilla muslim dec ókkolóttu aró mehénnot gorá foribóu buli hoiyé Turkir presidente. Hóboror kúlasa. Bormár jenosaid goróiya militari adde Aung San Suu Kyir hókumotor uore hásarbar rosomi siyasi adde diplomatik taallukator saf fore fán aijja 9 tarík lóti dec bideci hoyek dozen insáni hókkor dhai ókkole Boycott Myanmar Campaign hoi kempein uggúa cúru goijjé. Bormár hókumote decór bútore homabadi koum ókkolóre hók nodi, ódor baáre insáni hók maçi gorédde híin adde Arkanor Ruáingga ókkolóre jenosaid goijjé dé híin bonno gorí ulda zat roiyé dé híanolla Bormár hókumotor uore aró dec bideci saf fore fán aijja 9 tarík uddin lóti 10 decór 30 foijjonto insáni hókkor dhai, taalimi dhai adde biddar dhai ókkole Boycott Myanmar Campaign cúru goijjé. Boycott Myanmar Campaign híba 10 taríkottú 12 tarík fán ICJ r adalotot Gembiya adde Bormár fúnani óibou dé híbat Bormáre basaibólla duniyair muúntu muk daháibar layek nái dé Suu Kyi ye Nedarlenot foóñiccé dé din híba lóti cúru goijjé dé buli hoiyé. Aung San Suu Kyi ziyólot accíl dé thaimot híbare ziyólottú niyolaibólla oinno oinno decór hókkor dhai ókkolór fúañti Ruáingga ókkole yó 15 bosór fán mehénnot goijjíl dé asé. Lekin híba ziyólottú niyoli baade lóti híbar azadire Bormát cánti aníbolla nogorí Bormár militari ókkollói mili homabadi koum ókkolóre fúraibólla estemal goijjé. UN International Fact Finding Mission or riport motafeke Bormár hókumote Arkanottú Ruáingga ókkolóre fúrai felaibólla bokaida polisi buá garaiyé buli Boycott Myanmar Campaign or cúru goróiya Free Rohingya Coalition or bani Ru Nan Seling e hoiyé. Boycott Myanmar Campaign soledde híbat sáñt dibolla boycottmyanmar.organization website ot goli zane de fottí ekzon Ruáingga ókkolóttu nam thíkana lekí petition ot hissá loon sa. Bormár hókumote Arkanor nosóli koum Ruáingga ókkolóre Arkanottú fúrai felaibar niyot loi sai siti jenosaid gorí lak lak Ruáingga ókkolóre bolazuri Bangladecót fargarai di taráre wafes loibou buli duniyair muúntu hoilé yó honó ham horos nogorí nizam mari táki Ruáinggar mamolaré dinottú din furan gorí felaibólla saádde thaimot Bormár jenosaid goróiya hókumotor hélaf International Court of Justice, ICJ t Gembiyar hókumote mokoddima kúille dé híanor fúnani aiyédde háilla mongolbar din cúru óibou dé hían loi fura duniyair nozor Nedarlenor ICJ r uzu zai roiyé dé thaimot gelda háilla roibar din biínna Bangladecór armi cif 4 dinor ofíciyal sófor loi Bormát foóñiccé buli Bangladecór armir torfóttu hoiyé. Bangladecór armi cif Jeneral Aziz Ahammod soledde macór cúrut Bormát sóforot zaibar hotá accíl dé hémozin gelda háilla roibar din 4 dinor ofíciyal sófor loi Bormát foóñiccé dé buli hoiyé. Bangladecór militari adde Bormár militarir mazé bála taallukat asé dé híinoré aró behétor goríbolla Bormát sófor gorédde buli Bangladecór armi cife Bormálla no niyolibar age Dhakát riportar ókkolóre hoiyé. Bangladecór armi cif háñtzoinna nomainda dhaiyólloi Bormát sófor goijjé dé híbat Jeneral Min Aung Hlaing, Vice Senior General Su Win adde oinno zimmadar ókkollói mitin goríbar asé buli Bangladecór Inter Service Public Relation or torfóttu niyolaiyé dé boyannomat hoiyé. Bormár hélaf jenosaidor bisar soledde thaimot Bangladecór armi cif Bormát sófor gorédde hían gom noór buli hoi insáni hókkor dhai, ukilor dhai, lekóiya adde risarc goróiya ókkole narazi yó zahér goijjé. Bidecór hóbor. Decór hástar baror hálotor torki gorí aam maincór zindigir man baráibolla Turkir president Erdogane musolman dec ókkolore gelde hailla OICr High Level Public and Private Investment Conference uggúattu aros goijjé. Modot lagedde hítarare modot gorí Islamic torikar uore soledde óile foittókkán dec torki óibar emkan asé buliyó president Erdogane hoiyé. Fura duniyait miliyon miliyon musolman ókkol duk fadde hítarare modot goríbolla biyaggúnottú mili mehénnot gorá foribó buliyó president Erdogane mojlisot hoiyé. Duniyait tuáñgor musolman dec ókkol asé dé híin oinno ekkán gorif decóttin aró 200 bák uore. Tuáñgor dece zodi Islamic foros motafeke zokát dedde óile duniyait honó ekkán musolman dec gorif no tákibo buliyó Turkir president Erdogane OICr mitin híbat hoiyé. Aijjar hás hóbor óilde eddur. Ar Vision soóiya ókkol beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.